Ay la sjojk'obonik teme ya la ba spas perdón te Kajwaltik te spisil te mulile, te sujtibal o te sujtib ja' k'op ini, ja' te yak. Ya spas perdón te Kajwaltik teme ya sut yo'tan te ants winike. Bin ut'il ay te ya sut yo'tane? Ja' te li' ta bael aji. Pero ya stek'an sba, ma ba ya xbajtix, ya sujt bael. Jich bit'il te jun ants te tajot te ay ta mulil atajot. K'an ch'ojutuk ta ton yu'un te slumale. Pero jojk'obot te Jesuse, ja'at te toj te ya xchajpanwanat. Te ley yu'un Moisés ya yal te ya yich' ch'ojel ta ton ja'i ants ini, te ja'ate bin kawal yu'un, xchi sk'oblal te Jesuse. Te Jesús ma la sjak', la yak' sba ta lum y la sts'ibay ta yal sk'ab ta banti tan. Te mach'a ma'yuk smule ak'a xch'oj te tone, xchi sk'oblalik. Ma'yuk mach'a la spas. Y te antse jojk'obot banti ay te mach'a k'an xch'ojat ta tone. La yal te jmulawil antse te ma'yuk sbiil, porque jich sbiil bit'il jo'oni, jich bit'il ja'ati. Bajtikix, xchi. Ja' yu'un te Kajwaltike la yalbe, ni jo'okon ya jpasat juzgar o ya jch'ojat ta ton. Bajan. Pero ma xapasix yan vuelta. Ma xapasix yan vuelta. Te Kajwaltike ya spas perdón, pero ma xapasix yan vuelta. Ma xapasix. Libre xbaatix. Ma xapasix yan vuelta. Te Kajwaltike ya spas perdón. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.